Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah Allahumma ighfir lana dhanbana kullah Allahumma ighfir lana dhanbana kullahu dikkahu wa jillah wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا وللمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لا يكون أكرمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah kekasih Allah yang dirahmati Allah sekalian, semoga kita tetap berada dalam rahmat Allah ya. Pagi ini tajuk tazkirah ringkas akan meng-highlight khutbah Jumat kemarin ya. Khutbah Jumat kemarin itu sangat perlu diperhatikan karena tajuknya melibatkan majoriti umat. Majoriti umat. Tajuk khutbah Jumat, berwaspada terhadap istidraj. Berwaspada terhadap istidraj. Apa itu istidraj? Subhanallah. Dalam khutbah ini dibuatnya definisi istidraj. Istidraj adalah ujian yang berbentuk muslihat ataupun perangkap, yaitu nikmat kesenangan yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada orang-orang yang lalai serta tidak taat akan perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala. Orang itu berselimut nikmat, tidur di atas nikmat, duduk di atas nikmat, berbalut nikmat 24 jam wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak cuba menghitung nikmat Allah itu tidak dapat menghitungnya, lalu di hidupnya lalai. Itulah istidraj. Badan sehat, kereta banyak, tapi tak nak pergi masjid. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Badan sehat, tangan sehat, mata sehat, minda sehat, tapi tak nak pegang Quran, tak nak berinteraksi dengan Al-Quran. La ilaha. Sedangkan Al-Quran itu hudan lil muttaqin, panduan hidup dia. Tapi panduan tapi tidak diikuti. Panduan tidak dibaca, tidak dikaji, tidak difikirkan. La ilaha illallah. Subhanallah. Di sini dalam khutbah ada disebut hadis Rasulullah SAW, iza ra'aitallah yu'til 'abda minad dunya 'ala ma'asih ma yuhib fa innama huwa istidraj. Hadis riwayat Imam Ahmad. Kalau kamu lihat hamba itu diberi Allah keduniaan, kebendaan, kenikmatan, Allah melimpahkan nikmat untuk dia ala ma'asih, tapi dia gunakan nikmat itu untuk berbuat maksiat, fa innama huwa istidraj. Kata Rasulullah, itulah istidraj. Jadi istidraj menyalahgunakan nikmat. Istidraj menyalahgunakan nikmat untuk berbuat maksiat dan kelalaian. Rumah-rumah kelalaian. Anak istri lalai, dibiarkan, tidak diingatkan. Orang beriman tidak mungkin. Kalau kita lihat ayat yang dibaca imam rakaat pertama tadi, surah At-Tin, sudah selalu disebut dalam surah At-Tin manusia dua kategori. Kita baca saja ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 597. Halaman 597.
Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tin waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaisallahu biahkamil hakimin. Bala wa nahnu ala dzalika minasyahidin ya Rabb. Yang nak dibuat highlight di sini, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kejadian manusia sudah bisa cantik sejak dia dijadikan, sejak dia lahir. Ada modal, ada bekalan, ada kapital. Insan yang lahir ada modal dikasih Allah untuk beriman kepada Allah. Ada modal. Tapi adakah modal itu dimanfaatkan dengan baik, dijaga dengan baik? Macam mana nak menjaga modal tadi? Mak bapaknya lah. Kalau mak bapaknya menjaga modal tadi, bila anak lahir diajar, dibimbing. Subhanallah. Ini ada kaitannya dengan Muktamar Fiqhul Usrah di Kupu SB ya. Ada kaitannya dengan Muktamar Fikih Al-Usrah di Kupu SB yang baru berlalu ya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sudah baik asal kejadian manusia itu sudah bisa Pak. Dia Islam, mak bapaknya Islam. Dia ada Nabi Muhammad, dia ada Quran, dia ada masjid, dia ada ulama, dia ada teman yang saleh. Orang yang saleh mesti mendekati orang yang saleh. Kalau orang yang saleh, orang mukmin jauh dari orang yang saleh, itu sudah salah. Dia akan terjerumus dalam istidraj nanti. Orang beriman yang taat tidak mungkin dia istidraj, karena dia ada Quran, dia baca Quran. Quran mengingatkan. Dalam Quran banyak kisah orang yang istidraj. Dalam sejarah banyak contoh-contoh orang yang terjerumus dalam lembah istidraj. Orang beriman yang saleh tidak mungkin dia terpuruk, terbenam dalam jurang istidraj, karena dia ada Quran, dia ada hadis, dia ada Islam, dia dekat dengan ulama, dia ada jaringan yang saleh. Masih ada jaringan. Kalau jaringan tak ada, ilmu tak ada, itulah jadinya orang jatuh ke lembah istidraj. Tidak ada yang mengingatkan. Bila diingatkan dia kesasar, itulah orang yang kena istidraj. Subhanallah. Jadi tajuk ni sangat penting sekali. Nanti carilah khutbah Jumat, tengok, minta sama imam pihak masjid photostat untuk panduan keluarga. Ya tah, bila mendengar kemarin khutbah Jumat, ini mesti disorot besok ini. Jadi kita tinggalkan sejenak. Bukan meninggalkan tafsir Al-Munir tentang suratul Asr. Ini memanfaatkan masa. Orang yang istidraj itu masanya habis untuk kelalaian. Tahajud tak ada, Quran tak ada, solat fardu berjamaah, solat sunat, solat duha, zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Masa mengajar di Kupu SB. Malam ini ada kelas ya. Malam ini ada kelas telaki di Kupu SB. Untuk malam kedua dalam sesi ini. Minggu lepas jumpa seorang sialai itu. Tak silap dia di Lumut ke di KB tinggalnya. Tapi dia termasuk ahli jawatan kuasa yang menyusun program nak melaksanakan kelas talaki. Dari sesi yang lepas, hamba cakap dengan dia, kamu tinggal di mana lagi? Ya tah, tadi Lumut, tadi KB. Di KB gitu. Katalah di KB ya. Wah, itu peluang besar untuk kamu. Coba baca suratul Ikhlas dari sini ke KB, dari KB ke sini. Berapa banyak nanti engkau akan dapat anugerah Allah. Diamalkannya. Kemarin dia jumpa, benar Ustaz katanya. Berubah hidup saya katanya. KB, BSB KB, suratul Ikhlas. Lepas kelas pukul 10 atau 9:30 dia balik KB. Nanti datang lagi. Subhanallah. Itulah orang yang memaksimumkan penggunaan nikmat. Kalau dia naik kereta tak ada zikir, tak ada apa, itulah istidraj.
Dah naik kereta dengan selesa, dah bayar rutek, bayar bulanan kereta, mengusai kereta, tapi tidak ada zikir. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sepatutnya orang beriman itu berzikir kepada Allah masa berdiri, masa berjalan, masa berjogging, masa duduk, masa berbaring. Berbaring pun disuruh. Tengok ayat surat Ali Imran tu ya. Tengok ayat surat Ali Imran memandu kita untuk macam mana supaya tidak terjebak ke dalam perangkap istidraj. Halaman 75 ayat 191. Ayat 191 halaman second last surah Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Orang yang beriman itu ulul albab yang disorot dalam ayat sebelumnya, orang yang berpikiran jernih, berpikiran bernas, hatinya terang, hatinya bersih, ulul albab. Alladzina yazkurunallah, orang itu sentiasa terus menerus berzikrullah, qiyaman, masa berdiri, masa berjalan, masa exercise, wa qu'udan, masa duduk di rumah, duduk di mana, duduk di kereta, wa ala junubihim, masa berbaring. Tidak ada yang kosong, tidak ada yang sia-sia, tidak ada yang buang masa dengan media yang membuat dia semakin terpuruk dalam lembah istidraj. Wa yatafakkarun, malah sambil berzikir mereka berfikir, selalu bertafakkur fi khalqis samawati wal ard. Dia mengingat Khalik yang menciptakan langit dan bumi. Lalu Rabbana ma khalaqta hadza batila, ya Allah, Engkau jadikan bumi langit ini dan segala isinya untuk matlamat yang agung, bukan sia-sia. Matlamat yang agung. Kita nanti akan mati masuk kubur. Sebelum mati akan diuji, dalam kubur akan diuji, keluar kubur akan diuji, ada ujian. Rabbana ma khalaqta hadza batila, tidak sia-sia Engkau jadikan ini semuanya ya Allah. Subhanallah, tidak mungkinlah, tidak mungkin. Allah kasih aku rumah, Allah kasih aku kereta, kasih keluarga, ini Allah akan tanya nanti ini. Bukan tidak ditanya, akan ditanya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kamu akan ditanya tentang nikmat yang diberikan Allah kepada kamu. Adakah disyukurkan? Dalam khutbah Jumat kemarin ayat syukur itu disebut lagi. Khutbah yang lalu pun disebut juga. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Khutbah kemarin ada disebut ayat syukur, ayat nomor 7 surah Ibrahim. Khutbah Jumat yang lalu juga disebut. Hampir entah berapa kali satu tahun dalam khutbah Jumat ayat syukur itu disampaikan. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah Allahumma ij'alna minasyakirina li ni'matika ya Rabb. Bismillah. Halaman berapa? Di awal surah Ibrahim ya, halaman 256 ayat 7. Baik. Rabbana ma khalaqta hadza batila, Engkau jadikan semua ini untuk matlamat yang agung, untuk disyukuri nikmat ini,
untuk ditafakkuri alam kejadian Allah ini. Faqina azabannar. Dalam berzikir dia merenungkan kejadian langit dan bumi, dia teringat azabannar. Kenapa? Takut dia tidak memaksimumkan syukurnya kepada Allah. Karena wala in kafartum inna azabi lasyadid. Lalu dia ingat faqina azabannar. Ini ayat ni patut ya suami dengan isteri kan selalu baca, mak bapak dengan anaknya baca di rumah. Ayat 191 surah Ali Imran, supaya kita memaksimumkan nikmat. Jadi hadis tadi sangat menarik ya. Ini macam memberi gambaran lebih jelas jadi tentang istidraj. Rasulullah mengingatkan dalam hadis riwayat Imam Ahmad, "Iza ra'aitallaha yu'til 'abda minad dunya 'ala ma'asihi ma yuhib fa innama huwa istidraj." Kamu perhatikan, ada orang itu dikasih Allah dunia tapi dia hanyut dalam kemaksiatan. Itulah istidraj. Rumahnya rumah maksiat, ahli keluarganya ahli keluarga maksiat, tidak ada Allah dalam pikirannya, tidak ada Quran, tidak ada zikir, hanyut. Itulah istidraj. Nas'alullah al-'afwa wal afiyah. Tajuk ini belum habis lagi ya, barangkali paling kurang 1 kali pertemuan lagi. Apa solusinya? Ada doa diajar dalam hadis Imam Tirmizi, Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zaujatan mu'minatan tu'inu ala amril akhirah. Cantik sekali ya. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka qalban syakira. Ya Allah, kurniailah diriku ini hati yang bersyukur, selalu memikirkan nikmat Allah untuk maksimumkan kesyukurannya kepada Allah. Ayo kita baca, Allahumma inni as'aluka qalban syakira. Allahumma inni as'aluka qalban syakira. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa lisanan dzakira wa lisanan dzakira wa zaujatan mu'minatan tu'inu wa zaujatan mu'minatan tu'inu wa zaujatan mu'minatan tu'inu ala amril akhirah. Tu'inu ala amril akhirah. Tu'inu ala amril akhirah. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan zakira wa zaujatan mu'minatan tu'inu ala amril akhirah. Doa yang dibaca suami. Kalau istri baca wa zaujan mu'minan yu'inu ala amril akhirah. Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zaujan mu'minan yu'inu ala amril akhirah. Ataupun boleh dibaca juga Allahumma inni as'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zaujaini mu'minaini yu'inani ala amril akhirah. Ya Allah, jadikanlah aku ini orang yang hatinya selalu bersyukur ya Allah, lidahnya selalu berzikir. Jadikanlah kami ini pasangan suami istri yang saling menolong untuk kerja-kerja keakhiratan ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Allah mendengar doa kita ya. Nanti akan di-share lagi doa ini, dulu sudah di-share banyak kali dah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina warda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik, na'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfazna min kulli su' wa min kulli makruh. Tawalla umurana wa ahsin ilaina ya mujibas sa'ilin. Allahumma ahsin ilaina ya mujibas sa'ilin. Allahumma ahsin ilaina ya mujibas sa'ilin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Uktub lana kullal khair. Allahumma aktub lana kullal khair wa 'inna ala dzikri
ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولمن أحسن إلينا ولمن أسأنا إليهم اللهم اغفر ارحم من علمنا وعلمناه اللهم اغفر ارحم المعلمين المتعلمين اللهم اغفر ارحم المعلمين المتعلمين واغفر جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لأهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وسعت كل شيء رحمة وعلما ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر لنا ولأهلنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا وإياهم حفرة من حفر النيران يا حي يا قيوم وادخلنا الفردوس الأعلى مع النبيين اللهم ادخلنا جميعا الفردوس الأعلى مع النبيين اللهم اجمعنا في فردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم